Her şeyler nasıl da yoluna giriverdi. Ha? Toprak da senin yanında. Ha? Kızım, benim keyfime kimseler değmesin gari. Bak bak, bir esans ettim ya. Bir bak bakalım nasıl olacak. Dikkatli tut. Bu dünyanın en güzel kokusu. Çok güzel kokuyor. Ya. Esans ettim. Adını da Gonca koydum. Gonca. Bak, yarın hemen Fuat Bey'le konuşuyorum. Sen de bizimle çalışmaya başlıyorsun. Aman da göt. Bu ne bu? Boş versene sen. Ben böyle bu hal. Olur, neden olmasın? Ne yapacağım ben? Aman Ne bir şunu yapacağım? ver geldi bizimki. Gonca, Fatma Ana, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne oldu canım? Gitmediğim, konuşmadığım kimse kalmadı. Belediye başkanının huzuruna çıktım, kendisi şehir dışındaymış. Kaymakamın huzuruna çıktım, o da bütçe teftişi yapıyormuş, çok yoğunmuş. Vali Bey'den randevu alayım dedim, o da konferanstaymış. Ne yapacağım ben? Kız senin bu derdin nedir? Devlet erkanıyla. Ya Fatma Ana, Aliler beni istemeye gelecek ya. He. Benim ağırlığımı, elit kişiliğimi, saygınlığımı kaldırabilecek birine ihtiyacım var. Beni kimden isteyecekler? Ha. Birleşmiş Milletler'e çıkaydın yavrum. Ya Fatma Ana ya, Gonca ya. Kimden isteneceğim ben? Eğer ki benim ağırlığım sana yeter ise gelip benden isteyebilirler. Ben bunu nasıl düşünemedim? Karşımda Eğirdir'in, Isparta'nın yaşayan efsanesi, en muteber kadını var. Fatma Anam. Fatma Anam. Ever beni Fatma Anam. Ever beni. Kız kemikler gitti kemikler. Bir sorunumuz daha var. Gelinlik sorunsalı. Isparta'da kendime uygun, bana yakışan hiçbir gelinlik bulamadım. Hot kötüre de vaktimiz yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay gelin olmak ne kadar zormuş ya.